Arkadaşlar selam. Bu videoda size neden Insta360 One RS aldığımı anlatacağım. Insta360'a gelmeden neden bir aksiyon kamerası alma ihtiyacı duydum onu anlatayım. Aslında tamamen motosiklet üzerinde video çekebilmek için aldım arkadaşlar. O yüzden bu videoda da yoğunlukla motosiklet üzerinde çektiğim görüntüleri, edindiğim deneyimleri anlatacağım. Yeni kanalımda kullandığım motosikletler hakkında video yapmaya başlayınca haliyle videolarda sürüş kısmında gösterme ihtiyacı hissettim. Bunun için de uzun zamandır bir çözüm arayışındayım aslında. Ama o herkesin bildiği klasik motovlog videolarını pek sevmediğimden bugüne kadar GoPro tarzı bir aksiyon kamerası alma ihtiyacı da hissetmedim. Ta ki 2 hafta önce size bu videoyu çekene kadar. Valla bilmiyorum görüntü nasıl. Görüntü nasıl bilmiyorum. Ama bir şekilde araziye gireceğiz. Ben size bu motoru arazide bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Nasıl olur bilmiyorum ama bu motorla araziye gireceğiz. 20 dakikalık bir kayıt için yaklaşık 2 saat git gel yaptım. Açıkçası benim için hem işkence hem eziyete döndü. Çünkü bu kaydı aslında bir aksiyon kamerası da değil. Bu kamerayla yaptım. Daha doğrusu bu telefonla yaptım. Ne istediğim açıyı alabildim ne de sürüş sırasında rahat edebildim. Haliyle bu telefonlar bu tip işler için tasarlanmadığı için hem form faktör açısından hem de çok fazla ağır kaldı. Üstüne bu telefonu bir de göğüs aparatıyla kullandığımda geçtiğim her engebede, biliyorsunuz motocross yapıyoruz, her engebede aşırı bir sallantıya maruz kaldım. Peki neden bir GoPro modeli yerine Insta360 tercih ettim? Gelin bundan da bahsedeyim. Benim aldığım paket sadece 4K modülü arkadaşlar. Ama bu kameranın asıl olayı Twin Edition. 4K lensin yanında bir de 360 modülü geliyor. Kolayca parçalayarak modüller arası değişiklik yapabiliyorsunuz. Modüller arası değişikliğin yanında tabi ne çektiğinizi gösteren ekranında dilerseniz yönünü rahatça değiştirebiliyorsunuz. Bu arada ekrana gelen görüntü 720p arkadaşlar. Fiyata geldiğimizde ise, ki bana kalırsa bu kameranın en cezbedici kısmı, bugün için Twin Edition'ın fiyatı tek bir GoPro 360 modeliyle aynı fiyatta arkadaşlar. Hatta Twin Edition bir tık daha ucuz kalıyor açıkçası. Yani fiyat oldukça avantajlı. Peki görüntüler nasıl? Gelin biraz motosiklet üzerinde test edelim, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Kamerayı buraya sabitledim arkadaşlar. Minik bir aparatla çene kısmına sabitledim ki bana kalırsa en iyi açı da bu. Ben öyle kaskın tepesine takmayı sevenlerden değilim pek. Daha çok kendi bakış açımla yolu göstermeyi seviyorum. Belki şu bizim enduro kasların terek kısmına o üstüne monte edilebilir ama dediğim gibi en iyisi bence çene kısmına monte etmek. Bütün bir yolu kaydetmek yerine beğendiğim noktalarda kayda gelip çıktığım için elimle kayıt tuşuma ulaşmam da daha kolay oluyor. Bir de bu Quick Capture dedikleri olay sayesinde kamera kapalı bile olsa en son çalıştırdığınız moddan, en son ayarladığınız moddan kayıt tuşuna bastığınızdan kayda devam ediyor. Bu sayede de tabii ki şarjdan tasarruf etmiş oluyoruz. Açıdan bahsetmişken epeyce geniş bir açıyla çektiğini söylemek istiyorum. İnternetten araştırdığım kadarıyla yaklaşık 16 milimetrelerde.
motosiklet üzerindeyken yolu rahatça görebiliyorsunuz. Rally gibi motosikletlerde ise ön taraf biraz daha geniş olduğu için, daha çok yer kapladığı için kadrajı birazcık dolduruyor diyebilirim. Ya da benim bakış açım birazcık aşağı doğru kaldı. Onu tam bilemiyorum. Gelin biraz da teknik özelliklerden bahsedelim. 4K modülünde 1/2 inçlik bir sensör bulunuyor. Vanar için ayrı satılan 1 inçlik ayrı bir modül var. İsterseniz onu takıp onunla da devam edebilirsiniz. Insta360'ın gözümüze sokarak söylediği şu 48 megapiksel olaya bir bakalım. Bir aksiyon kamerasıyla ne kadar fotoğraf çekmek istersiniz bilmem ama 48 megapiksellik fotoğraf çekebiliyor. Daha çok benim ilgi alanım olan, daha çok kullanma sebebim olan videoda da 4K'da 60 FPS'e kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde 24, 25, 30, 50 ve 60'larda 60 FPS'e kadar kayıt yapabiliyor. Ekstra olarak 6K'da geniş ekran modu var. 2.35'e 1 formatında, yani sinema formatında çekim yapabiliyorsunuz. Ya sanmıyorum ben kullanışlı olacağını. Bir süre sonra böyle bir özelliğin olduğunu unuturum gibi geliyor açıkçası. Dediğim gibi ben 4K 30 ayarında bütün çekimlerimi yapıyorum. Özellikle tünel gibi ışık frekanslarıyla karşılaştığım bir ortama da girmediğim için sık sık ayarları değiştirme gibi bir ihtiyacım olmuyor. Hızlı konuştum. Motosikletle geldik. Ben de yoruldum. Yani görüntüleri açıkçası beğendim arkadaşlar. Görüntüler kesinlikle güzel. Renkler gayet canlı, satüre gayet yüksek ama abartıya da kaçmıyor. Dinamik aralığı da bana kalırsa gayet yeterli. Motosiklet üzerinde bazen gölgeliklere giriyoruz ve görüntüyü dengeleme açısından başarılı olduğunu düşünüyorum. Bir de merak ettiğim için bakayım dedim internet üzerinden. Bu sonundaki yeni gelen S takısı ne anlama geliyor diye. Wi-Fi üzerinden veri aktarımının daha hızlı şekilde gerçekleştiğini iddia etmişler. Açıkçası bana abartılacak kadar hızlı gelmedi. Ama ben bütün kurgu işlerimi iPad'den yaptığım için karttan bilgisayara, bilgisayardan iPad'e gibi işlerle uğraşmış olmuyorum. Benim için iş yapma kolaylığı sağladığını söyleyebilirim. Aynı zamanda yenilenen çekirdekte ek bir mikrofon ve gürültü azaltma teknolojisi bulunduğunu söylüyorlar. Tabii bu kağıt üzerindeki bilgiler işimize yaramıyor. Bakalım çektiğimiz görüntüler nasıl? Yani şöyle bir değerlendirme yapmak gerekirse bence kamera kesinlikle olmuş. Kesinlikle satın alınabilir. Ya şöyle düşündüğünüzde bir aksiyon kamerasından maksimum ne bekliyoruz ki zaten? Bütün beklentileri karşılayacak şeyler yapıyor. Benim değerlendirmelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz.